vidiš, sad smo nekako raspodijeljeni između promocije proizvoda, lijepih, važnih hrvatskih proizvoda, između blještavila trgovačkih centara i ovog ludila koje će zavladati u želji da zapravo sa što više darova, sa što više materijalnih stvari dočekamo blagdane i našeg savjeta da ipak treba naći vremena za sebe, osim i za druge darova, materijalnih, darovati svoje vrijeme, svoju radost, svoju dobru volju. Da, u nekim shopping centrima već su okićene jelke, pa mislim da više od mjesec dana. Možda ipak malo prerano. Evo, sve su to teme i pitanja koje imamo za velečasnog Anđelka Katanca, povjerenika za pastoral migranata i turista Zagrebačke nadbiskupije. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledateljima. Dobro nam došli. Evo, mi smo već i prije nego što smo se uključili ponovno u emisiju iz našeg studija načeli ovu temu, zapravo važna tema i tema o kojoj, pa rekla bih, možda i ne stignemo razmišljati jer to je opet taj nedostatak vremena. Dakle, otkud zapravo samo darivanje u ovo božićno, ali i predbožićno vrijeme? Pa darivanje je u želji čovjekovog srca da se nekom približi, da mu iskaže ljubav, da mu da nešto kao znak pažnje, prijateljstva, ali mi kao kršćani gledamo to od početka, od Boga, da smo mi život dobili, nismo ga kupili, nismo ga zaradili. Pa Isusovo rođenje na Božić je Božji dar nama. Mi u odnosu na Boga uvijek govorimo o milosti, znači o nezasluženom daru, nešto što smo primili. Pa onda želimo i mi svojom vjerom i načinom života to svjedočiti. Takav Božji pokret prema nama. I evo, prvi koji su Isusa dočekali bili su pastiri, pa onda i kraljevi koji su mu donijeli darove i od tog se veže tradicija darivanja, prvo jabuka, sada sve većih poklona za Božić, a onda kasnije Sveti Nikola. Evo, kao svećenik želim i to reći. On je taj koji dijeli poklone. Djed Mraz je kasnije došao, malo se ugurao, ali originalno je Djed Mraz, odnosno Sveti Nikola, onaj koji je povijesna osoba, koji je brinuo za siromašne. Imao u susjedstvu 3 djevojke koje su se htjele udati, a nisu imale za miras, pa im je on poskrivečki darovao novac koji će im pomoći da se udaju i od toga imamo tradiciju tog blagdanskog darivanja i pripreme za Božić. Ma mislim, jasno je da se ne trebamo opterećivati da darovi budu nadrealno skupi. Ali kako ljudima zapravo malo to približiti, taj osjećaj, što darovati? I da ne moraju to biti velike stvari. Mislim, mi smo se zaista pomalo i pogubili u tome. Pa prvo imamo taj sad mentalitet potrošnje, evo sad je Crni petak, pa onda nas mame s tim popustima, negdje nas i uhvate, ali moramo se odupirati tome. Mislim da je važno ono što i mi kad damo nekom neku sitnicu, kažemo nije puno, ali od srca. Da zaista darujemo nešto iz ljubavi, iz radosti, iz te nesebičnosti drugome. Baš je danas u Evanđelju ujutro slavio sam misu, pa sam se podsjetio na odlomak gdje je Isus promatrao siromašnu udovicu koja je dala svoja 2 novčića, 2 eura, možemo reći, u hram, a mnogi su drugi ljudi davali puno veće iznose novca, a on je rekao ona je dala najviše. Premda su drugi davali materijalno vrijednije poklone, ali zato što ona dala svoj žitak, sebe, a drugi su davali svoj suvišak. Tako da o tom darivanju, evo, trebamo gledati, ne, lako je potrošiti novce i nešto kupiti, svi znamo trošiti, ali da znamo što smo, evo, i mi ranije razgovarali, što ste ovdje naznačili, stvarno dati vrijeme drugome, biti s drugima, dijeliti prijateljstvo, pomoći, gledati tko je u potrebi oko nas. Tako da u darivanju ne gledamo uvijek s interesom, nekome možda ili obitelji ili one ko će nam uzvratiti, nego da gledamo u našoj zajednici kome nešto treba i kome možemo i lijepom riječju i savjetom pomoći, prijateljstvom pomoći. Tako da i siromasi, siromašni ljudi su bogati u srcu i mogu nam uljepšati i oplemeniti ove blagdane. I netko bez novaca na kraju krajeva može nekome uljepšati blagdane, eto, čisto druženjem, posjetom ili slično. Načeli smo ovu temu jer smo razgovarali o tome kako danas ljudi nerijetko doniraju svoj novac ili neke stvari. Međutim, kad trebaju negdje osobno doći i darovati svoje vrijeme, tu zapne. Da, pa jedan je razlog što nemamo vremena, nemamo puno posla, imamo vlastitih planova i nekako se izgubimo u tome, ne nađemo vremena. Pa mislim da je vrijeme došašao koje je pred nama prilika da zastanemo. Ja se uvijek skiciram neki mali adventski kalendar s nekom dodatnom molitvom, svaki dan jednu stvar. Pa mislim da možda bi si i ljudi, naši gledatelji, mogli staviti
neki papirić ili na svoj kalendar, ne puno, jer kad si čovjek preoptereti, onda to ne ispuni, onda od svega odustane. A da si svaki dan da ili malo dodatne molitve, nešto novo, da izađe, da posjeti susjeda, znači da si damo neke zadatke kako bismo usporili vrijeme i kako bismo ga onda i bolje iskoristili i oplemenili. Tako da ovo vrijeme adventa nije samo provod da se lijepo najedemo, prošećemo na adventskom sajmu, nego da zaista se duhovno obnovimo, osnažimo i u ljubavi prema Bogu i prema bližnjima. Mislim, i vi ste čovjek i vama trebaju stvari. Jel zaista slušate malo reklamu? Kad ste zadnji put bili u trgovačkom centru? Pa zapravo nisam često u trgovačkom centru. Bio sam u kinu gledat Gladijatora. Pa a to je danas trgovački centar. I to su danas trgovački centri. Ali da sam sam nešto kupovao, jer evo nosim svećeničku odjeću, to mi ne treba trgovački centar. Tako da dugo vremena nisam bio, nego znate što je danas? Internet, pa se naruče stvari preko online, tako da sam i ja već za Crni petak iskoristio neke popuste i naručio preko računala. Pa da, s jedne strane moramo upozoravati ljude da nije sve u darovima, a s druge strane moramo respektirati i to da danas mnogi teško žive. I da zapravo upravo te trenutke akcija, promocija i pozivanja na kupovinu zapravo iskoriste da bi si priuštili nešto što po punoj cijeni ne mogu. I što im zbilja treba. I tu bi onda apelirao i na prodavače, evo ovakvi sajmovi su lijepi, ali da budu korektni, da ne iskorištavaju ljude, jer vidimo takve slučajeve, sad i zakon nekako štiti da vidimo najnižu cijenu zadnjih mjesec dana. Da se kad je popust, oni originalnu cijenu povise, onda popust zapravo ispada isti ili možda i veći iznos nego bez popusta. Tako da, evo, nekad se ljude i vara, zato mislim da je važno da omogućimo ljudima kojima je teže si nešto priuštiti, a žele, da mogu lakše doći preko tih popusta koji su sada i ovim predblaganskim danima, onda će opet cijene malo i narasti pred sam Božić, sigurno. Još nešto čega se moramo dotaknuti je iscrpljenost. Mnogi se, rekla bih prije svega žene, ali eto, možemo reći i svi, zbilja pretrgnu od posla u oči blagdana, jer sve mora biti čisto, miče se namještaj, pa u sve ostale poslovne, obiteljske obaveze još zbilja fizički nastradaju. Kako na to gledate i što imate za poručiti na tu temu? Stvarno je iscrpljujuće kad želimo sve urediti. Prvi je moj savjet da ne treba sve biti savršeno, a drugi je da si pomognemo suradnjom, da zaista obitelji jedni drugima pomognemo, da ne padne sve na leđa žene, majke, supruge ili nekog drugog, nego da se onda poslovi raspodijele, a zajedničkom radom će i to služenje i napor biti lakši, imat će više snage, motivacije, evo, urediti bor i učistiti kuću i pripremiti kolače, sve drugo što treba pripremiti za te dane. Mi smo sada još daleko od Božića, ali ipak i današnji blagdan Sveta Katarina, znamo izreku da dolazi snijeg, da treba pripremiti lopatu, da budemo spremni. Premda ne znam sa ovim klimatskim promjenama hoćemo li snijeg dočekati, ali ima druga lijepa izreka, Sveta Kata, dobar dan, do Božića mjesec dan. Tako da nam je to sad podsjetnik, evo, skratilo se vrijeme, gledajte sad već polako prema Božiću. Gradovi i trgovine se uređuju upravo zato da bi se kreirala ta atmosfera koja nas i potiče da malo više potrošimo. Što kažete za one koji žele kititi bor? Treba li to baš na Badnjak kad je najveća zgusnutost obaveza ili možda ranije? Pa mi u crkvi preporučamo da to bude na blagdan i da Božić slavimo od samog Badnjaka pa do Nove godine ili dalje do Tri kralja, do Isusovog krštenja. Ali vidimo da se sa ovim i adventom u gradu i sa stilom života to blagdansko raspoloženje seli ne na vrijeme poslije Božića, nego na vrijeme prije Božića. Pa ja bi onda ljudski rekao da je opravdano da si netko, ako želi i može iskoristiti to vrijeme i adventa, da ga začini u tom, da se priprema za blagdanje i da si već učini tu blagdansku atmosferu, ali da ne zaboravi ipak da je do šaše ipak vrijeme čekanja i pripreme, pa možda onda postepeno, da ne bude Božić već na prvu nedjelju do Šašća u punom sjaju, nego da gradimo tu pripremu za Božić iz dana u dan, dodajući, evo, bio je neka tradicija da se postave prazne jaslice na početku do Šašća, svaki dan se doda jedna figurica, pa onda tako i u drugom ukrašavanju ili pripremi za Božić, da postepeno svaki dan malo više idemo i ukrašavamo naše domove. Adventski vijenac za početak ovu nedjelju. I on je jako lijepa, evo, gesta, isto već ima blagdanski izgled sa
tako je ukrašen i sa svijećama, vrlo lijepa simbolika za Božić. Kad bismo našli neku mjeru između te unutarnje pripreme, između vremena koje bismo mogli izdvojiti za druge ljude i radosti materijalnim stvarima i darovima koje ćemo darovati drugima, to bi bilo idealno. Uvijek je mijeće naći tu harmoniju, sklad između našeg odnosa, obaveza, želja i tako. Hvala vam lijepo. Hvala vam. I vama hvala.